Пушар тухнӑ, газ пӑрӑхӗ ҫунать. Ҫак хыпара паян 13 сехет те 42 минутра йышӑннӑ. Вӑрнар районӗнчи Шӑхаль ялӗ ҫывӑхӗнче газ пӑрӑхӗ ҫунма пуҫласан синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен пур служба та ҫула тухнӑ. Инкек Шӑхаль ялӗнчен 600-700 метр айккинче пулнӑ. Паян кунта юсав ӗҫӗсем иртнӗ пулнӑ. Вӑрнар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Тихонов телеграм-каналта пӗлтернӗ тӑрӑх унта виҫӗ ҫын вилнӗ, пӗри аманнӑ. Халӗ тӗпчев пырать. Инкек пулнӑ вырӑнта наци телерадиокомпанин журналисчӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Ну, час 40, наверное, ҫанталла, наверное, вӑл. Пӳртчеччӗ ун чухне. Ачапаччӗ ун чухне. Питӗ вӑйлӑ хлопок илтӗнчӗ. Взрыв. Взрыв илтӗнчӗ. Кантӑкран пӑхрӑм та, уйра уже питӗ пысӑк ҫулӑм, ҫулӑм. Вара ачана тытрӑм та тӑхӑнтартмасӑрах ҫавӑн пекех чупса тухрӑм урама.